Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 24 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, arsaq saqgar keuvni sarjax zif-eu laer garkawv uqdzan taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 1-anr nae 4-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq khoerdeuq, aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf ma. Khoermirnae, garma-anr kharjav tsoeq-eu yawqjeq navluf-anr aqdui teuvlaev-awr, aqdui-anr deurgeuvni lanrcuf taq-euq iqbax-anr baerlaev-awr, aqdui maeqshi lavsav taq-euq caev cae cae-eu garma-anr nuima zifdan ni caevghae kar-eu. Aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr hawtsov taq kar-eu. Aqdui Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae arsaq saq ngae keuvni jan-eu ghaq aqyawf baqdanae ma. Lafyaf baqdanae aqyawf nuima maqcawv-a. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, lafyaf khoertav yashir-eu daq ga duidui-eu jeq-anr aqyawf khanq maqlanr-a. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq-eu armar paw nuirluf-eu mae. Aqyawf arnavni yadaq dzeur yaf-eu gar sharnoeq hawsher. Aqyawf-anr muir-eu iqbaxzaq deuq-euq laf-anr aqyawf arnavni yadaq-eu nga. Khoermirnae, nawmaf nuima baq-awr Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr taq byaerdzae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf iqbax-anr deuvcae cae-eu khoer-aq, shir-euq artiv-anr maqkeuv-a siq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yinkaw Solomon Kildare meuq-anr 32 kanliq caev cae cae ngae, caevluf-eu tsawrhaq tiq ghaq tseu-anr dav dziq ler-awr, caevkeuv duq dawqpae jav-eu arbawr bawrzaq-anr yaf ka-ir-euq mae. Khoernar, aqyawf tiqpov par caev-awr, sanr teuq-eu tsaq-awq caev za-euq mae. Aqyuif geuf-eu deuq aqyawf-anr narhaq ngae, aqyawf ghaqdoer doer-eu mirnae maqcaev ni naq-euq ma laer aerkhof naeq-euq mae. Aqdui jan-eu garma-anr caevluf ngae, caev cae cae-eu tsawrhaq khoerghaq-anr durler-eu mae. Aqdui maeqshi lavsav taq-euq caev cae cae-eu garma-anr nuima zifdan ni caev-awq laer ghaq bif-eu mae. Nuima zifdan ni caev-eu gharduq, aqdui-euq maeqshi jav tsoeq luf-eu iqbax-anr jav dzae-awr, aqdui-anr gheu taeq taq-euq yawkan jeq-anr yabi dzae-eu mae. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq daq-aer ya caev-eu khawf baw-eu mae. Aqdui-euq saflar-anr noeqshaq-eu jeq hawr-eu nuima cawv-eu jeq maqbi keuvle ni, Kali-anr noeqtsov taq-euq gharduq, Jarlif aqdui-anr ghaq bif-eu mae. Aqdui laejae laejae-aer caevluf gar taef-aer maqshar noeq ni, aqyawf-anr noeqtsov taq nar, aqyawf aqdui naeq-aer caevluf gar aqdui yasiq taef-a. Aqdui paevtov ngae nyaeftaeq laf-awr, aqyawf-anr dzawgeuf-eu gharduq ghaq bif-eu mae. Aqdui-euq jan-eu jeq ardanq bae gar nae arsaq saq gar keuvni ghoeluf-eu ghaq-anr hawtsov taq-euq ghaq, aqdui-anr ghaq biflaf-eu ghaq dawqpae jawr-awr, arsaq saq ngae keuvni sarjax zifnya ni cawba laf taef-a. Yeqsur-anr ghawrleur haw-awq. Zanqler duq jav-eu aqyawf-euq myavpyawq-anr hawtsov-awq. Aqyawf-euq khanqsaer hawr-eu ghawqshaq gaq-eu jeq lafkhoer, mirtsaq-anr taf-eu jeq maqmawr duq larni pyeuf-ir taef-a. Aqdui Kali-anr noeqtsov taq ngae, arsaq saq ngae keuvni ghaq khav taef-a. Mirtsaq heu hawr dmq deuq mqtav aqgeu deuq bae ghaq saflar daef-eu jeq biflar-euq Miqyaer, aqyamq tsaqni caeryaef yaq uqyaer uqtsaq biflar-eu Sanqpaq Baoq heugar myanq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya, deuq mq-anr kanr ciqciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer Tsofngae ghae-eu aqyamq-anr laqkhaq caer jeq biflar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya, deuq mq-anr kanr ciqciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni, yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya, deuq mq-anr kanr ciqciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tsofngae ghae-eu aqyamq-anr laqkhaq caer jeq biflar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya, deuq mq-anr kanr ciqciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni, yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq Haleluya ngaq tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuicuir-awr gar nyaer nyaer, hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawr tsawrmyanr khanqsaer-eu